Eventonan di e Último Dianan, Kapítulo dos, Siñalnan di e pronto regreso di Kristu. Siñalnan riba e tera. Hesus ta deklará, Lo tin siñalnan den solo i luna i streanan, i riba tera angustia entre e nashonnan. Lukas 21, versíkulo 25, Mateo 24, versíkulo 29, Marko 13, versíkulo 24 te 26, i Revelashon 6, versíkulo 12 te 17. Esnan ku ta mira e siñalnan aki di su binida mester sabi ku e ta serka, dilanti di porta. E nashonnan ta intrankil. Tempunan di difikultat ta dilanti di nos. Kurasonnan di e hendenan ta desmayá di miedu dor di e ekspektativa di e kosnan ku ta biniendo riba mundu. Pero esnan ku ta kere den Dios lo tende su bos meimei di e stòrm, bisando, Ta ami, no tene miedu. Juan seis, versíkulo 20. Un historia yen di evento i straño ta wòrdu registrá den e bukinan di shelu. Eventonan di kua a wòrdu deklará ku nan lo tuma lugá djis un ratu promé ku e gran dia di Dios. Tur kos den mundu ta den un estado intrankil.